Kedamtang Matijong niphai 29 arni Recho Hidi Ingleng arong pathu aklam along kepadopon ingdeng phli Karlitang Joysing Bey amen pen football tournament kejutsi arni mate angdung kiti kepathupon. Labangso ingdeng phli football tournament kebipon along PWD chairman Longki Bey ahin pensi dihin akerap piponsi Ingleng arong arnam pharo club atum pensi chepatirpiponlo. Labangso angdung kiti kepathupon along alohi aman pen kachetongdun lake MP Horen Sing Bey, Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng, Agriculture Board Chairman Augustine Kramsa, PWD Chairman Longki Bey, rat saiklembang Sarat Pator pen chenglok labangso ahavar along kedo rong asar lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Mei along arnam pharo club ahin pen MP Horen Sing Bey lapen MLA Bidya Sing Engleng aphan kachiningri alo kipidun ateng pen MP Horen Sing Bey rat athengno MP schemes pen moning aningkan angbong open stage lapen MLA Bidya Sing Engleng setame MLA a-fund pen Hemthur Langno along boundary wall nangpipo pusi lamchak chipitekang. Tam pen kedo Karbi Anglong arat dak khei ave, jati ave, dhormo ave, kadokave akhei tame ning isivet pen je Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang nangkejapon pen kachingthur amo keklem kedam along koson ma nangcherapdun asonsi kevangji aningkan tame lason thakthak akecherap acheto ahirjume nangpidunverpo pu ningthesi neli ahin pen kadokave arat aphan puthot sengkan kimi ning kangsam akardom pipajirlo, kardom. Sir, mo pen arnam pharo club pen memorandum nangpidun do labangso along pipisi ketok. Arnam pharo pen nangpidun dak laso kepathu aklam along boundary wall ta do lapen open stage do lapen hala rok Hemthur, mane thiri along tame boundary wall nangji lasi laso abangke open stage abang neli MP a-scheme pen tame tengponpo lake chechak lo la 2022 angbongsi lake tangpo moning kepathu aphrang ke dak ilitum open stage isi longpo. Lason thakthak si MLA kehai tame bang alangliphan pen MLA laso local area development fund pen dak field along boundary plus hala thiri along tame boundary wall pon. Labangso kepathu along FC Howraghat pen Diphu FC atum angbongsi pathuponlo. Bonta kepathuponbom un ahut hin hin aterang ta kepathu kethekpik ajok kepathubom apor ahut goal isi isi chipi-unchotlo. Laso aphi kerem kehai kapatiniji aphan tie breaker chiturponsi Diphu FC atumsi goal pum thom pen FC Howraghat atum aphan chepahaiponlo. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live.